perdona por ser tu decepción, el hijo causante de puro dolor. Pero qué puedo hacer si por dentro arde el corazón. Quise mitigarlo con alcohol, pero solo alimenta el incendio que dejó cenizas mi interior. Dejé de escucharte quiero al buscarte conflictos con tus hermanos, si se les puede llamar eso. Pero hermano no es aquel que envidia lo conseguido por el otro con tanto esfuerzo y sacrificio, sino aquel que te tiende la mano para levantarte del piso. Solo somos reencarnaciones de Caín y Abel, buscando formas nuevas para asesinarnos a la misma vez. Dejé de empatizar con saludos hipócritas que solo dejaban ver a su interior Judas. Mirada de tu persona que me decía tu descontento, al mismo tiempo que te preguntabas qué hice para que salieras así. Descuida, no te preocupes madre, que yo decidí en lo que me convertí. Al fin y al cabo cada quien es el artífice de su propia vida. No te sientas culpable que tú hiciste de más al regalarme la mía. Perdona mi apatía, pero prefiero hablarte con la cabeza fría. De lo contrario te diría cosas de las que me arrepentiría, porque sé que te lastimarían. Eres una guerrera por aguantar tanta agonía de parte mía. Siéntete orgullosa porque hiciste un buen trabajo al dirigirme. Lo siento si no te pedí una disculpa en su momento, pero el orgullo es el atajo que me sigue costando bastante caro. 19 años y no te has dado por vencida. Eres la causa por la que no he muerto mi alegría. Aún así sigues desvelándote cada noche esperando en mis pasos. Perdona por no valorar lo que me diste a manos llenas y agradecerle a Dios el poder verte cada una de las mañanas. He vivido experiencias de donde forjé mi carácter, más tu educación de mí ya forma parte. Tú me conoces más que nadie, 7 meses en tu vientre no fueron en balde. Ya es demasiado tarde, la confianza se encuentra perdida. Ya nada será igual, no quiero encontrar la salida. Quiero seguir donde estoy, totalmente solo. Algún día pediré compañía, pero no sería el día de hoy. Le quitaré el tiempo al tiempo en cada preciso momento. Las lágrimas ya fueron derramadas, las mismas que la vida me obligó a pagarlas una por una. Te amo mamá, perdón si no lo expreso, pero es difícil hablar con las palabras que de nuevo arrojó el viento. Sentado en aquella nube espero con anhelo mi escarmiento. Con un solo pensamiento lo lamento y disculpa mi comportamiento de este ser enfermo.